Motorni vlak za Gamoš Vinkovcem polazi na trećem peronu, četvrti kolosijek. Ti si meni sunčan dan i baš se s tobom dobro osjećam i srce zna da to je to. Kad mi valjaš i sama na sto, jer ja volim te, volim te, volim te, volim te, znaj, život je raj, a ti samo ljubi me, ljubi me, ljubi me, ljubi me ti, oko predivno, moje jedino. S tobom ja sam nasmijan, tako sretan, tako poseban, i srce zna da to je to. Kad te volim i sama na sto, jer ja volim te, volim te, volim te, volim te, znaj, život je raj, a ti samo ljubi me, ljubi me, ljubi me, ljubi me ti, oko predivno, moje jedino. Jer ja volim te, volim te, volim te, volim te, znaj, život je raj, a ti samo ljubi me, ljubi me, ljubi me, ljubi me ti, oko predivno, moje jedino. Jer ja volim te, volim te, volim te, volim te, znaj, život je raj, a ti samo ljubi me, ljubi me, ljubi me, ljubi me ti, oko predivno, moje jedino. Thank you. Thanks for that. Thank you. No problem. Sure, no problem. Okay, I'll speak to you soon. Cool. Evo nas na doručku, momci dobar tek, hvala, hvala. U 3 dana zbilo se, to kad krene nestaje, još se nije rodio, ko bi ti odolio, baš zbog takvih kao ti, vodili se ratovi, a i ja svašta zbog tebe radim od sebe.
by my little brother, who is now my sister. Welcome to the trick, it's by choice. Okay, check it out. Under, first left. Under, second left. Under, first leg goes all three at the same time, going into double spin by the drummer, twice as difficult, twice as impressive. This time we go over the top, folks, going over the top like so. Thank you. Going double spins at the top, like so. Juggling on the ground, also very difficult, juggling on the ground. See what's more difficult, I know it's hard to believe. You guys should all be clapping by now or something. I don't know what's going on. Oh my god! Evo nas u Ballarat Wildlife Park. Idemo gledati koalice, idemo gledati kengure, idemo gledati krokodile. Dakle, full je sve u prirodi. Evo i neizmjerno se veselimo ovom iskustvu. Sunce prži. Miro štiljamo. 32 su stupnja. Evo kao što vidite, svi se mažemo kremicama da ne izgorimo. Evo naš Tarzan. U dobrom kontrastu gore. Evo vidi, namazan, spreman za sunce, ljeto, krokodile, guje. Ne, 3, kako mi 3, 2, 1, sad. 1, 2, 3. A vidi stylinga za Wildlife Park. Kako čovjek brine o sebi. Ko da je došao na preživljavanje. Trebali smo neke šešire kupiti kad smo u Australiji od ovog pranesa. Ja sam dobio na poklon pa sam zaboravio ponijeti. Vidi, ono šetaju tu. Potpuno slobodno. Evo kenguru spava. Jede nešto. Pazi, nešto jede? Pazi, tu su kake. Kake? Vidi ga. Maleni. Gdje si maleni? O, tu su kake. Vidi ga. O Bože dragi. O Bože dragi, vidi. Kako ću ja hranit? Ima i puno tamo.
Evo kako se članovi grupe Vigor snalaze po ovim australskim vrućinama. Jel dobar? Jamo, na? Mrak. Ajme. Ne, ovo se ne može riječima opisati, ovo je nešto fenomenalno. Fenomenalno. I napokon ću vidjeti uživo svoju, pa nije najdraža, ali jedna od najdražih životinja. Ovo je nešto posebno. Evo, koalica odmara. Ne znam koliko ćete moći vidjeti. Predivno. Bitno da muhe ne odmaraju. Ali čip za klokana. Evo ga spava koalica. Zašto nećeš da ti to klokana? Mama, di su puno? Evo, Sebo i njegov prijatelj Klokan. Ćemo se zajedno slikati. Ajmo. Može. Pa s 2 klokana. A Sebo ima veći kabolac. Evo i tasmanijski vrag. Ej, Mileni, pa di si? Odmara malo. Ej, di si ti? Pa prekrasno. Pa nije mi na nekim slikama, pa ćemo se raspoznati. Nije tu unutra. Smije se kod njih? Da. Evo kako mrcine odmaraju. Kako ću ja dat ovi? Oni su puno papali ništa. Ajde, zatvori vrećicu. Što? Kad ih pipneš. Nemoj zezat. A vidi kako su ošišane. Ovca, majke. A? Sam polako. Lako, uvijek do strani. Ti malo hraniti. Ne znam. Ne znam. Da poljubi pačku, Ja da dođeš prije. uziću slatku. Ako kaka počne, onda će ići. Pa di si patkice? Vidi beba. Ajo, vidi mali. Zove Joey. Vidi mali. Ti hajde beba. Malo pačku. Ajo, vidi ga. Probajte da vidite to pasa. Ali on papa. Evo, a? Univerzalna hrana za sve životinje koje se nalaze ovdje, jel da? A ovaj tjera ostale, vidi ovo. Evo, evo. A, vidi ga. A, Ko patka, a kljun ima ko. a ova preljepa je. Kad jede, onda izađe. Ali ne smiju. Ali mislim da vedno ovaj koka. Oni smiju. Beba je unutra. Čekaj, pazi. Kako? Ja. Ne, oni to ne žele. On jede meso. Maš, Gore, da. struja? Evo ga Dingo. Ne vidiš ovo ovdje? Special diet. Opasne životinje. Ja ga vidiš? Eno ga tamo. Dingić. Tu se nalaze pingvini. Ali sada mi je vruće. Pa su negdje sakriveni u hladu. Tamo gore, tu na zapeleke. Ja neću tamo. Pa stari koliko si. Ja. Malo sam veći od pingvina. Vidi malo. Ti kad digneš ruku, isto si veći od pingvina. Jel da? Vidi ga Seba. Dajmo. Pa već sam ga vidio u guzicu.
Ja sam već vidio da je jedan najglavniji koji je bio. Jedan tu spava, jedan je tu. Pušte, Vana. Evo, ima 3 guštera. Ima 3 guštera. Halo, mister. Ima jedan tu isto, vidiš. Halo, mister. Opliva. Znači vi ne možete zamisliti koliko je ovo veliko. Znam da će na snimci izgledat malo, ali ovo je ogromno. Ovo je ogromno. Sad vidio zube. Ja ću Coca-Cola. Ok, Coca-Cola. Imate vi novac, jel? Cola. Voda. Ok. Evo ga. Onda ćeš biti mrtav. Otvorit ćemo vrata i vidit ćemo. Šalim se. Go for a little bit more of a swim. Now, little penguins are a very special species, and they're the only species of penguin that can actually breed more than once per year. So we're at the very end of the kind of second stage of little penguin breeding season, which is why they're spending so much time inside on their nests. And we're hoping that in a few months we'll see a few very cute little fluffy faces. They're a little bit bigger than these little guys. Alright guys, we'll be back a bit longer. Thank you all for coming. Hodnjaka spava. Da, vidi kolika je velika, a? Eto ne znam da tu. Ali lagano, nježno. Ti si okej, ti si okej. Ja, ne. Piške. Pa da. Piške na mene. Ja ću te čistit, kad idemo tamo ja ću te čistit. Ajde, dođi da te čistit. A to je on piskio. O, hoda na tebe. Koji je lijepo. Samo na počka? Kad izbudimo sam od suna. Kad ću da počka? Ja. Molimo sam If we've got crocodiles and alligators, how can you tell them apart? In fact, does anyone here know the biggest difference between alligators and crocodiles? The snouts, a good guess. Any other guess? What's the biggest difference from an alligator to a crocodile? Who here thinks it's the nose? Pretty common thing. Great guess. It's wrong, but it's a great guess. So I say it's wrong, though it is correct for two species, or two groups, the American alligators and the saltwater crocodiles. It doesn't hold true to all 24 species of crocodilian around the globe. There's a bigger difference though, that no one's observed yet. It's pretty hard to notice, but it turns out the biggest difference between an alligator and a crocodile is the spelling.
kada me svi leđa okrenu i ostanem sam. I kad me ne vole, ja i to dobro znam. Jer već prošao sam sve, ostavljen od nje, to tako ide. Novog se jutra ne bojim, jer ja još uvijek postojim. Ma ne brine me biti sam i da znam gdje si ti i s kim. Ne brine me, mogu ja dalje sam i bez tebe. Ne brinem se, jer se laži za laži jednom vrate se. Ne brine me što bi sad dala sve da si tu. Ne brine me, ja ću dohvatit ljubav i voljeti ludo. Ne brinem se, i opet onaj stari bit ću ponovo. Kako duši naći spas u noćima bez nas, a boli tuga. Ode tako godina, duga, preduga. Nisi ti vrijedna dušo tog, vrijedna bola mog. Neka svi vide da opet ima u meni za druge žene ljubavi. Ma ne brine me biti sam i da znam gdje si ti i s kim. Ne brine me, mogu ja dalje sam i bez tebe. Ne brinem se, jer se laži za laži jednom vrate se. Ne brine me što bi sad dala sve da si tu. Ne brine me, ja ću dohvatit ljubav i voljeti ludo. Ne brinem se, i opet onaj stari bit ću ponovo. Sam ja, tu smo mi, al gdje si ti kad se sve okrene zbog nas i danas? Srce mi vene i sve više mi nedostaješ. Ko si ti, ko sam ja, a ko smo mi kad se sve okrene za nas? Još danas nemir me veže i jako, jako, jako fališ mi. Bol, ne trebam bol, šta će mi bol, moja tugo, tajas iz srca spas, daleko moje, ti si jedno i drugo. I bol, pustili smo da nas slome, a kad se ugasi dan, ne da se živjet ni jednom ni drugome.
sam ja, tu su svi, al gdje si ti? Kad se sve okrene za nas i danas nemir me veže i jako, jako, jako fališ mi. Bol, ne trebam bol, šta će mi bol, moja tugo, tajas i srca spas, daleko moje, ti si jedno i drugo, bol, ponos i bol, pustili smo da nas slome, a kad se ugasi dan, ne da se živjet, ni jednom ni drugome. Na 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 na, na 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 na, na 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 na, ti si jedno i drugo. Moraš imati onak energiju. Evo je. Anakonda. Ja sam imao paragvajsku anakondu doma. Ovo je naraste ko... Da. Green, ja sam imao yellow, ili ti Paraguay, anakonda. Gdje? Ne, tu se nešto miče. Gdje? Ja, vidi ga malo. Odi smali. Odiš ti šta bilo. Vidi ga. Thanks so much. Thank you. It's like they're doing a parade for all of us, all of a sudden. Come out. Evo ovdje sam.